Kua aukatia e te Kaunihera o Whangārei te whakatūnga mai o te whare toi Hunterwasser ki te pokapū o Whāngarei Terenga Parāoa. Heoi, kei te hiahia tonu te hapori Māori kia tū ētahi whare toi, whare tapere Māori anō hoki ki te rohe i runga i te whakaaro kia puta ake he painga ki te ōhanga Māori ka tahi, me te ōhanga o Whangārei ka rua. Anei a Raniera Harrison. Ko te whare toi o Hunderwasser, kua mene ki te pō. I've got friends who work in local government who'll tell you that councils maybe shouldn't be in business, so maybe that's a part of the answer, I don't know. E whakapaetia ana koinei te whare i whai mana ake ai i runga i tētahi whare tapere Māori i te pokapū o Whāngarei. Ko te maha o ngā, o ngā, o ngā iwi o Whāngarei nei e tautoko hoki wā tātou nei kaupapa, engari kare rātou i tautoko hoki te maraka, ne, te, te, te kaupapa o Hunubasa. Look at some of the businesses who are here today from the north who are highly regarded, who have been in the industry for a number of years and they have an international quality product in which they deliver. I'm sort of scratching my head a wee bit. Nā, ko te hihia mātou, kua tae mai rātou ki konei, ka haere mai rātou ki te Cultural Centre, ki te kite hoki wā tātou nei, wā tātou nei Māoritanga, nē. Koia i whāia ai e ēnei kawenga tāpoi Māori, Kua karapine mai mō te Hui Tāpoi Māori ā-Motu ki Tāmaki Makaurau. I tēnei tōna tau tuatoru, he 30 ngā pakihi tūruhi Māori kua tae mai ki te whakatairanga i tēnei ōhanga e rahi ake nei. Very significant and it holds a lot of mana with our people. We grew up with tourism so it's we know no other. We employ over 110 Māori people so that's a significant economic local benefit alone. It should stay with Māori. We don't want anyone taking what we own, our mana, it'd be like taking our mana away. Well, that's my opinion anyway. He ahi pūpūrangi tā te Kaunihera o Whangarei hei whakaritea. Mōhio anō hoki te katoa o te nuinga o tātou nei, ko te rongonui o tēnā whare mō Hunewasa, engari taku, taku nei hiahia, ea, kia tū hoki tō tātou nei whare. Kia ruia te kākano tāpoi Māori ki te takiwā o Whangarei, kia whai hua ai. Rāniera Harrison, Te Karere.